Ampura panugrahan dening anak di dalem sida karya. Wah, sétaning Brahmana Kalingga kaya mangkin. Ampun, ampun, panugrahan dening anak di dalem sida karya. Tan sida, tan sida antuk titiang nyédanin kanti linggih, I Ratu, tapi makulun dalem sida karya. Durus. Lah, kenapa kita tidak lepas dari sida karya? Ngomong pada menagannya. Durus, durus, Ratu, mamargi titiang pinaka parekan ngentut sapamargan Palungguh. Wonten para lintang kusudaya manik. Rangga marang rangga manik lan menawi kunang yang kemampuan.